Ubik tum bik kha van in hal colh ko ning law. Hi bantuk chiatni ṭhatni kan tonmi ah hin khuabawi hi kan biapi tuk le mu kan pi kan pu hna chan ahcun khuabawi hi hi bantuk ah a biapi bikmi nan si. Tutan zongah nangmah na hmunhma khuabawi na ṭuannak hmunhma thil a cangmi si. I nangmah khuabawi dirhmun in hi zeitindah na hmuhning si? Ramleng ramchung zong in zeimawzat kha Thantlang leikap kha cucu deuh khat deuh ti a si tikah zei zawn ah dah hi thil hi a chambau tiah na ruah? Lunglawmhnak tampi ka nei. Na pheisa kan pek piakmi ruangah na van ka sawm le lunglawmhnak tampi ka nei. Vai aw, kan bia hi tawi ko seh. Nai ah khan Thlantlang ah kan i bochan cemmi Thla Bik pa nih khan Kalaymyo ah kan thihtak. Le Covid committee nih khua kan khan le tlung loin um ko seh, a ruak zong kan lak te la kan ti le duh tamara zong nih a leh khan. Le cucaah cun kan hnulei ah Aizawl in ruak pakhat a tlungmi zong kan i Thlantlang nih cun kan leh khan lo. Thlantlang peng ah hin atu hi kaih hi hmun 50 le hmun nga ah kan tuah. Mizoram zong in tlung hna hlah seh. Cun Thlantlang i a chuakmi ṭhawhkhansa kan pek hna. Kawl lei i a hongmi zong kan lehkhan ti hna lo. Le kha bantuk khan tutan i piatana a chuahnak zong ah hin a thei hnga. Le Kan thei ko, kan kan thei tuak ko. tan eh tutan i piatana a chuakmi ah hin kan tuaktan mi a si caah hin amah kha a ruak kha kan donhmi si lo. A van thlahtu hna vialte nih Thlantlang i hong tlun ding le riah ding kha kan duh lo. Lengkun lockdown a si, Kalaymyo, Sanmyo vialte lockdown a si cang tikah khan kannih cu Kawlram hi COVID hi tluk i an thi lio ah hin pakhat hmanh um hlah seh ti kha kannih nih kan target si. Le cucaah cun atu lio i rian a kan ṭuanpiakmi Dr. Thun Pua te hna, Kawl i atu i Auchop Mu te hna zong hi voi ah khan Kawl an si ai pat ti khan hong kan nih sawhpiak hna hlah seh law Thlantlang hi humhim ko hna seh ti kan duh ruangah a si. Cun tuan deuh ka chim bantuk khan thla bik pa ruak tiang hmanh kha tlung duh hlah seh, a ruh kan lak te la ti bia a si caah khan aho paoh nih hin ruak hi van phur lo le Rengkun i lockdown an chiahmi hna, Kalaymyo lockdown an chiahmi hna zong khi Thantlang phan hna la seh ti kha kannih committee pawl i kan lungput a si. Cun atu i thimnak ding zong ah hin Kawl lei ummi paohpaoh kha atu quarantine ah kan chiah hna. Le cucaah cun Thlantlang hi cu Kawlram pumpuluk ah a him cem siseh ti kha kan duh. A ruak kha kan duh lo si lo. A van thlahtu hna le motor a van mawngtu hna pawl kha kan duh hna lo caah khan hi bantuk i kan tuahmi a si caah hin atu i bia chimmi vialte zong kha mifim thiam lawng te an si. Tha tein tuak hna seh law Thlantlang cu COVID um a si ahcun a thi viar ding kan si. Cucaah cun kannih cu COVID hrimhrim hi um hlah seh ti kan duh caah khan hi bantuk in ruak zong hi kan khamh. Cun Mizo lei atu i Rengkun a tlungmi zong kan fale zong aho paoh kan lehkhan ti hna lo timi kha keimah Ahmattung Auchohi Hmu Notary President nih khan committee ka si bantukin ka sang le ka zawi si bantuk khan ka khamhmi hna a si. hi kan khammi kan tuahmi ruang ah hin ngaihchiat ding tampi khi a um lem la tiah ka ruat lo. Zei ruang ah tiah a ruak zong ṭha tein kan chiah ko, an hrim ṭhan ko. Cucaah cun hmailei ah Covid pakhat nih hin zeitluk in dah Thantlang hi hna kan hnawh la timi kong ah khan kan tuahmi a si caah khan a kan hruaitu hna Dr. Thun Bua te kan pu le kawl pawl rianṭuantu keimah no one no two no three pawl zong kha vei ah khan kan mawhchiat tuk hlah u ngandamnak ding kha tha kan pek tuk caah a si timi te kha van chim ka duh. Notary au ka ṭha i chimmi kha leh ka duh. Kawl ek rut ka timi kha notary au ka ṭha bak kha si Pu Tum Bik kha. Kawl ek ma a ruh peng ko lai. Pu Tum Bik um seh. A um lo zong ah rak au u. Zei ruangah dah mah tluk in atu doctor le pawl minung paruk an timi hna kha Thantlang hmanh in a rianrannak an chuah ding si ka timi si. Kan phung le kan phai hi a kan upat piak lomi Kawl kha kan ram kan kanmah nih phung le phai sernak nawl kan neih rih lo caah kan i ti khawhnak zawn tal ahcun kan dawi ding hna cu kha bantuk hna au ka ṭha an ṭuan ruangah pei kan ṭhancho lo cu. Notary au ka ṭha ka si le an kan dawt tuk bang ya vai ditar. Chai chai bak ka duh lang tlang ka fua tuk. Ka thinhang tuk mah pawl kha kei cu ka a ruang cu atu ah hin ka Facebook phei ka Facebook ka tial kha mirum fa siseh la tikau thlantlang lam tlum lo bak in khan sui lei tual tial ruak kha an don la le pan khuai hi tlaih cawk lo sala sifak santlai lo an si mi theih lo mi inn chia lo chia te ah a ummi an si ruangah atu bantuk in a cangmi si cun pastor la uk chimmi kha a hmaan tuk natein lo pastor pakhat nih zei ruangah dah Malaysia in Thantlang tiang ruak a phak dingmi a theih lo a theih hrimhrim ding si pastor Lal Uk cu miphun zong a daw tukmi si ka theih tuk asinatein mirum fa siseh an theih dih hrimhrim cu an duh zong duh lo zong an theih la cu mah mah kha kha kan doh a hau cun lawm bik sama notary president kha mah kha zong kha rak i ralring kawl ek kha na thih tiang rut rak i tim hlah Zeitluk in dah ramdang ramkip a ummi Laimi nih kan lung a fah. Lungfah zong nan thei lo kha kawl ek na ruh peng nai tim. Kawl ek na ruh chung paoh cu nang ak auto mei bunh na si zungzal la. Cun kha ka ṭuan na ti na tein na ṭuanmi rian nai thei lo. Au ka ṭha rian cu miphun caah zeitindah ka tuaktan la, zeidah ka ṭhathnem la, sifak santlai lo, mirum, minei thleidan lo in ṭuan a herhmi rian si. Makhat thei u Thantlang i hruaitu dihlak nih pakhat cun CNLD Secretary Victor kan leh lai. Victor zong kha CNLD mino na van ti le CNLD tu kha a pelte na van cawng nia. CNLD zong zeihmanh nan si lo tutan ah. NLD zong zeihmanh nan si lo. USDP zong zeihmanh nan si lo. Thantlang khua ah a cangmi thil ah lam zong a zawh ngam lomi, ruak zong a dong ngam lomi, mah tluk in Malaysia in Fatin thohkhan sa he an rak tlunter Malay Malay in vanlawng an rak tlunter Rengkun Malay vialte a van lonh dih le kanmah kan khua le kan ram bak a simi Thantlang tu ah lamkan bak a ruak an vui cu mirum fa sel an vui la lo cu a nu le pa nih ting cu zat kan liam la an ti la le yare yare an ti vial la kawl pawl nih khan a fawi tuk mi si mah mah nu hrin covo timi hi a hau cang mah ca cun Hakha CYO zong nan ṭhawng bak lo Thantlang CYO zong nan ṭhawng lo le atu hi Hakha Relief Committee nan dirhmi hi ramdang kan in dirpi hna lai CYO le Hakha CYO Thantlang CYO i a lu bik cu Hakha Relief Committee kha nan si te lai. Kan in dirpi hna lai. A herh le kan than tripit i pawt i kan ṭuanmi dollar in kan in bawmh hna lai cun ka. GoFundMe zong kan in serpiak hna lai la. Atu i kan fanu te nih a kan hmuhsakmi cu zeitluk in dah kan miphun lungrualnak le kan i dawt a herh timi kha a si cang. CNLD, NLD, USDP kha a si ti lo. Cucaah cun Pu Lawm Bik no 3 au ka ṭha hrimhrim kha cu au ka ṭha in hin Pu Tum Bik Bik kha cu rak ṭuan ti hlah zaangfahnak tein miphun na dawt ahcun rak ṭuan ti hlah. Miphun ṭhanchonak ahcun nangmah bantuk Kawl a ṭihmi Kawl ek a rutmi kha cu kan herh bak lo. Mah ca cun mah ti khin ramleng rak kan ti ti hlah kan ti Thantlang zong um deuh chain kan chaih hna la nan hna khua atu dok thapa zong chain ka chaih ngam tuk. Mah kha si la cu ca cun hi a voi khatnak zong a si lai a hnu ah a si ti la lo. Siseh ti duh hmanh si la zeitluk hmanh duh si la si kho ti lo la. Sifak santlai lo fa nih Nak lei zongah mission rian bantukin a nunnak a kan pek piak tiin kan ruah ding si. Mah cun vawlei cung dihlak a ummi Laimi dihlak nih khin a kenkip in bulhnak nan rak pekmi khi kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak miphun a dawmi taktak nih cun kan i lawm tuk le a si ding zong a si. La atu bantuk khi thil hi kan ton ti lo nak dingah kan mino kha nan ṭhawn taktak a hau cun atu bantuk au ka ṭha no tari au ka ṭha bantuk kha cu kan herh lo kan herh lo lung ah kan herh lo minung kan tuan chung paoh cu zeitik hmanh ah khan kan ṭhangcho la lo kan miphun kha kan ṭumchuk chin lengmang la.